Soome Koduomanike Liit ühendab 75 000 inimest, on loodud 265 paikkondlikku ühendust ja nii nagu rootslastelt on ka soomlastelt, ma usun, meil palju õppida selleks, et saada teada soomlaste headest kogemustest rohkem. Tahan siia lavale kutsuda praegu Soome Koduomanike Liidu juhi härra Juhani Nenose. Palun. Austatud president Arnold Rüütel, herra esimies, head sõbrad. Mul on rõõm nii enda kui ka Soome Omakotiliidu poolt edastada parimad õnnesöövit Eesti Omanike Keskliidule ja Koduomanike Kongressille. No, edasi mä jätkaks soome kieles. Minulla on ollut ilo seurata Eesti Omanike Keskliitin kehitystä. On hienoa, että Omanike Keskliit on pystynyt kasvattamaan jäsenmääräänsä niin nopeasti ja niin tehokkaasti. Kehityksen perustana on ymmärrettävästi se, että liitto on onnistunut kehittämään toimintaansa dynaamiseksi ja jäsenistöään hyödyttäväksi. On myös selvä, että Omanike Keskliit on nyt yksi Viron tasavallan suurimmista kansalaisjärjestöistä. Myös Suomen Omakotiliitto on kasvava järjestö. Viime vuoden jäsenhankintatavoite saavutettiin jo pian juhannuksen jälkeen. Tällä hetkellä, itse asiassa vuodenvaihteessa, meillä oli jo yli 75 000 henkilöjäsentä. Suomen Omakotiliittoon kuuluu 265 paikallisyhdistystä eri puolilla maata. Miksi sitten järjestön kasvu on tärkeää? Ja miksi on tärkeää, että meillä on niin paljon jäseniä? Syyt ovat varmasti samat kuin täällä naapurimaassa. Merkittävä jäsenmäärä tuo meille yhteiskunnallista painoarvoa ja taloudellista vakautta. Liiton järkevät kannanotot koetaan oikeutetuiksi, siis legitiimeiksi, ja se lisää edelleen yleistä painoarvoamme yhteiskunnassa. Energiakysymykset ovat nyt ja varmasti myös tulevaisuudessa keskeisiä asioita omakotiasumisessa. Meillä Suomessa on sinänsä hyviä kokemuksia sähkömarkkinoiden avautumisesta kuluttajilla vuoden 1998 aikana. Jo heti ensimmäisen vuoden aikana Suomen Omakotiliiton sähkösopimus tuotti jäsenillemme sähköenergian hinnasta yli 10% hyödyn. Myöhemmin energiaverotus ja muut tekijät ovat puolestaan nostaneet sähkön kokonaishintaa kuluttajille. On todettava, että toimivat sähkömarkkinat edellyttävät aitoa kilpailua. Monopolitilanteessa kuluttajia hyödyttävää hintakilpailua ei ole. Suomen Omakotiliitto on valtakunnallinen, puoluepoliittisesti sitoutumaton pientaloasukkaiden edunvalvonta- ja palvelujärjestö, joka edistää pientalovaltaista elämänmuotoa. Siis mitä enemmän meitä on, niin sen paremmin meitä kuunnellaan. Toisaalta myös, mitä paremmin veljesjärjestöillä täällä naapurimaassa menee, niin sitä enemmän meillä on opittavaa toinen toisiltamme. Minusta on todella tärkeää vaihtaa ajatuksia ja oppia toistemme kokemuksista. Siksi olen hyvin iloinen saamastani kutsusta tänne Koduomanike kongressiin ja mahdollisuudesta keskustella kollegoiden kanssa. Heat söbrad, mä soovin Eesti Omanike Keskliidulle töiset kordamineikud, aga tänaseks head ja kordamineikud kongressi. Ja lõpuks tahan teille viiri luovuttada. Kuivõrd soome keele oskus
on võib-olla võrreldes mõnekümne aasta tagusega pisut taandunud, siis ma võtan nüüd pisut seda eelnenud Juhani Nenose kõnet refereerida. Ta ütleb, et tal on olnud rõõm jälgida Eesti Omanike Keskliidu arengut ja hea meel ka selle üle, et Omanike Keskliit on suutnud kasvatada liikmete arvu nii kiiresti ja nii tõhusalt. Ja arengu aluseks on arusaadavalt see, et liit on suutnud arendada oma tegevust dünaamiliseks ja pakkuda koduomanikele kasulikke liikmeteenuseid. Samuti on selge nüüd see, et Omanike Keskliit on üks Eesti Vabariigi tähtsamaid valitsusväliseid organisatsioone. See on siis puhas kiitus meile. Ja Soome, nagu ma siin ennist ütlesin, Koduomanike Liit on suur organisatsioon 75 000 liikmega. Ja miks siis organisatsiooni kasv on nii oluline ja milline tähendus on sellel liikmete suurel arvul? Meie põhjused liikmete arvule on samad nagu teil siin naaberriigis. Liikmete arv loob meie liidule sotsiaalset kaalu, liidu positsioonidele lisab suurem liikmete arv legitiimsust, mõistlikkust ja üleüldist kaalukust. Ja nii nagu ta rääkis, on ka energia küsimused praegu ja kindlasti ka tulevikus olulisimaid küsimusi elamumajanduses. Meil Soomes on häid kogemusi seoses elektrituru avamisega kodutarbijatele aastast juba 1998. Juba esimesel aastal Soome Koduomanike Liidu lepinguga siis said organisatsiooni liikmed elektrienergia hinnas 10% soodustust. Hiljem on elektrienergia hinnatõus ja muud tegurid tõstnud elektriarvete kogu hinda tarbijatele. Tuleb märkida, et töötavale elektriturule on vaja tõelist konkurentsi. Monopoolne see tarbijate huvides kindlasti ei ole. Soome Koduomanike Liit on nii-öelda üleriigiline ja poliitiline organisatsioon, kes teeb koduomanike huvides lobitööd ja aitab nende elustiili parandada. Seega, mida rohkem meid on, seda paremini on meie hääl kuuldav ühiskonnas. Teiselt poolt, mida paremini läheb meie partneritel naaberriigis, seda rohkem on meil õppida üksteiselt. Minu meelest on väga oluline vahetada mõtteid ning õppida üksteise kogemustest. Seetõttu ma olen väga rõõmus, et ma sain kutse siia koduomanike kongressile ja võimaluse arutada koostöö üle kolleegidega Eestist ja Rootsist. Aplaus härra Nenosele veel.